nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Ine kwa yaeteire kiro monto asense gatomanya tona yaeteire mwanchu murigereria wegetasini kya Ndizi TV nigo ngukwaregania somoroverio ona yaeteire yuko wocherekera litikoria Jumaine ense ya nusu ya Maragova timete mwanchu murigereria sokwana kurara nchara manyine lituke limo oigwe bunende koroma oigwe buno koba no teigweti kurende ayuna aromaganito gase studio agenderete gwetera oberire ncharanga matukabero nyetari atatu asenge njata bwatikende amenyeta sobutaka obonene atari kwenyara no nyangake nerto chosanga nere litukuria rero kurwase eward ya Bugiakumu egotoka ase bunge ya Bonchari egotoka ase county ya Kisii egarara sango 92 na riaya aiteire kurwa kinire kurwa sobo goikenywomo na hanna kibugima bogendrete asobugima bwaye ego ikaranso ike karato chikosanga maseyemo amonoyo minto na talire goika asenka yaye asa mange nabo tubate gwetera senchira y'emitandao Ndizi TV News ensema ya YouTube Ndizi TV News Digital ensema ya Facebook egaronyora yaiga amona yande asenchira yoboikirano nche nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Karibu sana baba. Sama dia Gladys Mora. Gladys Mora. Aiga no Bugiakumu. Igo nyamire go chense ya Bugiakumu. Aiga igo no tuli on the right place. No tuli mwago isiko. No bade mwana isiko. Bono. Bono ninga ni ora ntebe mugano mokenga aise nonkai na ende mbalinga mwibule twa sinka yene. Inte go tebere twa baiseke bana. Naba murabana. Babere bagusira. Bono. Bana rende nabebere bakire basirire. Bana nkanyombo go cyasenge ase amasomo ngaigwa somete Gladys go chabuta. Ana somete school yotamba. Basoma nkayikira class ibere. Bana rende kira bebere basira. Ogayikira class ibere. Bana. Togendrete na masomo. Tingendete na masomo abantu bakora bagonsoma. Igeri kwigete class ibere kanya bebere basirire. Abebere abegete bagasira. Bana bamino mbarengo nayo munene abana baminta abayire tabagacha screen togasagari bwana ayo gatigere class biro gasagari nanje ngasagari ngatayine school ngo iru abarari ku Nairobi bana rindwete Nairobi ngacha bwana Nairobi amwango kwire naire tuna kisiganire ndi bazigane tekombe no barari bangire tabatete school bakonyira mbacho kwansa okangiya gukora bore bana nari nende nakitenga tabanka begochika ko ikaka akwa kabera twaza komera na bocha kaigalinde kabera nka sino alafu kama wacho kumira musacho bana ngayo mumire to musacho yo boiri wa embu alinge masongo bana nari atita matangoro to komerana akandete njirere kero mumira no musacho go mwaka kiurenga 94 umutenyo gatano 94 umutenyo gatano ukamwanga tiga akunyonga nkamwe arende tiga danyoma usubuga mambu chinchi akasenje buga maganya gwete yese bana senje bibiri mbalengo bana ndi nandi konyoro buga sita na alafu kara kwa nyomo kana nyoma go chaga iga kanyana na bibiri ndi no abalirende oyera na bwata bibiri ba ina bwata bibiri ba no abalinga basi tatika manguno mu abali ko twamyeterera sama tukama kaka chakonya kwa ngongolo ngombe tapati ndi konyora bana ngombe tapa muno mute ayona karuwa korera mutukare kana akoriro mwaka yo mo pimere to pepo agachaga korora ko yagachaga konda mako ngongora pati mbare ndagikira sago sira 95 umutenyo kabere iba kara sirite konya turanyora mwana turanyora mwana ndo bensi ana ende gacherekane nari nchage to konya nande ngaikanende 95 ire kana chaga konyora nganyara abana batatu bagusira hakonya gutubikana bagusira ana ende bagacha bagataba no muriro bako okonyora bagusira nganyoro mwana mutangai aureka do kufeiti agasira makero mbere okomenya 95 nganyoro mutenyi makero mbere mwana mutangai nare ko kafeiti agasira makero mbere yani agasira makero nganya atu makero mbere agasira makero mbere nambi
na mbili mutinyu osaba ariko kweka ariko asirete kabwata metinyere nga usimi abataete nenchara ya muita igo bada karonyo mero buguma bugaika asaba gakonga ko nyana nyine kondo ko risita nero okombo emisikuru so yatike bacho irenta onyoni amanya ko nyoro mutoriro bana asina mutigete bagateba nambatigete bichirani bagateba nende nambata nambatigete ntigere tirunguri bagateba nenchara yakorake ya muita namutigete ndagira uko chigo igo chikonda nkale gwacha nche jinanya kana chetane chingwana ngonya goite emisime konya gusabara emisime mugondo y'abantu iri mwaka erengi akokora na bali na bakulire gone tari kola sabiti akurire bomba kairi munyoma ine kodi abo ditangana nkokora alinga kasikale konya gukora obuka abenta bane gachire kalende agatigo bukabenda tari bana nenda yanda nero sibe kya ucha musoko kwanya kali pare igo mwako gonkunyware kinyi wana kero mwana ifeiti asira teba nenchara bana nayo kabere nera agachya gasira naro bagateba nesumwa bikirwa se chindagera rinde mwanko nyara bana tindi kurinda gocha bana abekira bana abusita insa bana sita ntindigeta ase mgeyega sita kurma atne chisanduku chioka yeba sanduku mwaka 2012 ero ndegete nsa igwa sumana kuruka seira muchando kingwata gote umuriro ro twachite tokarasi umuriro ningi ekito tweresa ebisambe biri byange kyaba kurunga kero umuntu kwarukire umuriro no rore ngukurindwa bande gacheke kelendo yoro twara meta kama igacheta karasi ere akandutira bande kare kana trenete kara ikari akarasi kanya kuringa yo manyene umuriro ma wiga meta kama ngayare ari akita kandangeri yoro musipati minto togachikorasi toramo bande ka twara asire ne gachamero chakonyora abana nabe yaringe igo tari kurwara bari kurwara ya tari kurwara kene bari kurwara amaene nenchara bagoteba nenchara naye nabo maite nenchara gusinga ono chino ibolu bwenge muna kurumambi kurugoro mwana tawo tinde nenchara rinde okanyoro mumura Tanzania nero mura no nyata Kenya mbaka 2007 kini nyero kana nyata Tanzania na ariko toka efiani Tanzania ande na kikwenyoro Tanzania twajina chitu musibate mwabo yorende bagateba rende ngenchara te yoro rende baka musibate mwabo naro Tanzania toka nyare tinere yamenye tasakuru nkurime nkurime ekirago kimagumu ngala nenda bika mata kero bara asirire ni cheto make 2005 kandi ono musigo ngo ikoro rende no mwana reke ganyoro mbia na ndo mwana yego kasa gusira agasiriro ngambara ntakari biya kuruga mbangi tete kuruga abantu bagaiga kero mangi tarende kalo ko bune bitina rende bike bya nyumba gayo kero bangi tarende ngabwata rende bagatete gatende Tanzania nari pichi andi yabegete kana enda Tanzania abu tukabera rorende kero tabera ronga nyoro mwana makero 2003 makero 2005 mutinyo gatatu tare 28 mwana inga manyara rende asabangi tete ikabarende nga umwana uri kana chikonyora katwari kasura yani bagwitite gako kinde musigo Fichland yangitete Fichland naba aba banyumba 10 yebana nki bari gukubuni ndabe yanta bari ko mbuni mumuro mwabona arengo muburo manana itinambi arenga abike kero mwana na akwete mwana ukabire na ariko feiti abatabete nga nandire gasaga na irorera twakana mumura akorake akonyora bano mbaga konda kayubororo akamusyarira irongo akamuteye mwana n'umwana pole mari gutibisa na ibikarake biba byose ane kana chiko boli ngo naboli rubube ari bana bacha bagante ibona gendo chimata ari rore mwana uri tindike tumata ari cyanga chikwa bekere to mwana no chikateke no chire kwa mubeke mate bana gase mari yete kuri mwari yete bana ndo cyanga watindike to mwana ona ndo gachinyora ngando chiro no chima te bana gase mwari yete mukayibo nginde natse kuchigirigere bana ndi tine bikanene agatana baro kirabaro bana wabuna nekeke bari konte bakaguita ebiboko bakangita rende bakonda mami bante binabere ko ngango twanchani bare bere ko mukwa mwoyo miterende nanje musigande na ile musigo inde bana ringo chikobera kainku nku bante ne kyokora kwa buguri misikuru so yatike bacha kwa ikibosongo ko yero sinyiko karake ko baraka bane kabanga rende mbangita bora linda asaba ngake tenga bareke bachi bonte nkaba muno muntu gusitoka ngo chikonywa macha kanga kingundi
wana ribacha to kana nga muti wana resa bangagite rinde kabanga riote egento kiri gatuma ukisitoka kule bwagita bangagite rikere wana kaya kana chikawangi ngawangi mbuya lakini kenyana nkikanga kurukurunda musuguma acha sabe kiaye mungirima acha sabe kiaye kyanga karaki kudu mu nuobo bakomogere nda chiko chaka ngachaka ucheme nyingi nyasaye chuchu kyanga kuru nari ndo konyore esita ya matega ari esita ne arororo ko ndi gento ni moyo rende ngo ore omwirire oirerende wana rende bagasibakari ko muntu abu mate bakasa kurukunyagetana agacha kugore mboli bakangira nyagitanu musana waba chite kuongira bakambeke rurenda amache munyagita akabona amache akobeka ni gatiri chiri chikoruwe kenyane kunde yale so yanga gatiri chite kalanda mna ligo ko Yesu bona ke kanga kuri na dia chite kwa kama gas akarusende mogoyo irende yani 28 mutenyo gatatu makiru 15 rirende kerongo ruana atike mwana wana manene gaiga iyo chitagasira na wana bangala ntiang chenche karomo umwana ngana ko gasango chande kaluma atari makiru 26 asita ngoi kagaiga mwana ingoi kagaiga nena titiganya makana necho kalenda kanda nyore gento balentele bali ando chinyali bali aliko kale akanda kinyasanja ko chikwirana kanya bana bamburu mtukuru seita bachirenga agaiga kanya mwana yasama bigetore bamurusiyora bamubigete isikasa afkata bwakonda agatira kurumate karatira osaba bana bumusi omwana irenda kabata akalake abakamurine lumate kabete abana mozo mga kwenda gasuka gochanga agatubura omwana uri okumbori oyo nabaru warite muno yaru warite oyo nda twacheta kama nacheta bakanga na amacha amate bya ikire arenga mautuka kamate yayo rwarite noye oyere mbya akamutubura kiryamutubura nchina chikamanye sita yaenga nireri wano akanya okora maisero nendo mwana ibana gakorera ase lina mate ibana atiro buno musyokoreke uri musinyige goringe enyumba sali mate yaringe lingo chigotira nengo irisakariri sengencha yakanete misite karake tetwebu ko chigotira irisakariri ngajendo mwana ibana osenti yakonya kokema kumbe nebintu bya maisa akoreke asiariro mwana rende nari agwatete mu robero bwango gwasama iyo mabere gwetera chimiro mwana akoreke ogusira mwana ibana agakwinjirire iyo rende nere abakwete iyo bana yo watu gutira abana sita mu murayo amaba nyiroka batanu iyo museko gatano ne mbege tensa iko na kuruka seira makiru 2012 tambi pole sana Gladys yasa yo gande tugutira subu no bwa okurende tetraenda sense wende studio mwanchu muri gele ankwira na turi nende na Gladys atutebi maega yo gutukuta abana batano no wana sita ande bonaga nabwatanga abana bane batano abana batano gwira na tura sentunde akabira ndere yo mweyo turamanya ndo muganda bwa bana aba nobugima buri amanya tasinga nchibuga mamenyate mbuli buya mono naga nityo bokonyi bwawo Ndizi TV na Rubanzi Wose. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busyo bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chiamagoko na maguru na kurusigwa
risangwa riririomire na ritarikororeka buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na kororeka no mung'uso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisi Migori Highway gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yuboroso igotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo twareru bwogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobobwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iyo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isatu choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isatu isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kili die bilenko biejisemi. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amang'ana maya igoro y'ebintu ao tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge chi dispenser chi washing machines chi TV set chi generator chi microwave gati yechinde ntobwate chi dining tables chi sofa sets chi TV stand ebitanda chi coffee tables ebirogo byogoikaransa gose office seats ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet amarangeti chineti chogotanga chiumbu ebinto bya jikoni boigonto buate chi thermos chi hotpots chi sani ebikombe chi pressure cookers chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebekari yaito yokoroseria emegati ebikoroto nigotobwate bye chingencho ao buna ebye skuru cashews chirabas chi sport shoes asabanchi bebinyugwa ntora abatiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate chia latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chi toys ao chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigotobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Karibu na endo mwanchu muligereria togendera gusangana Gladys amaene nagenderete kuyaitira namenyete no bokongwa asenka yaegaiga oigwete na teba ngambararagira ngamatuko abiri usena atatu Gladys wante ringa karonacha kwanza tingonyola tigana ara kuganyake ngaikwa agenda Chwesa na chika chenga mbe yawe choime bangengorera banendabe ngombe yawe choime naki ngombe yarenge siko gaiga yawe yane kabanga yatagetembe kuri tukuri yarengeria chuma Rwana ngameke ngombe irende kaboche kabota kwa bengoro kamya kauchimate kaya nyakauchimate eri yarenge nere para bikanya bitora igasoa ko nyaminyaki engoro nere abwikira ni meno gaiga ngombe ye kaume nere nere kanya bwati ka gume nere chikabarende eri yarene yatanganete ereka kwera umitatiri eri ereka rusugume ego kegorega sama nyinga gakoraki ego
agataya ya tiga ko kimambe kitarwa litebure tiga chirusi ko yokora gore yokurusi kunwa nyembi tuma muterwa mabana bakore banywera nguo akali kubona mateni yaye ana imukana chigutaye deni yaye umusibati yonteire ndi karansa gabo na akire kurensa yama yamambia taketa kekena bo muganyete bakabana igo bana mbararagira kuruwa no muraire nchare nyumu mbako yo mukina roga ko ege kwamba bwate ga chinja kunyuchata alafu na bana tinda mbayo school mbali school ya cha oyo mwana kwa ruka Charles tali school no tabere ti school kibe asaba ko nyagosali nchi kwanya kwande school ragamba n'abarimu natamire kugamba natamire kugamba omwarimu oyo moyo lita ku mate gaiga nero kitakarusenye roke yemi natabete yo gaiga eka akale ko some mate Clinton mate mapa bona nakibugima bole bono gwatugutira abana andi kwacha kwanyorera abana bande nakibugima bwa abeire gocha bagima bana oro chino muna na chitega iga bagima na bole iga bwa nabo nchande gete nyore keigo oro chino nyina abana ngo nyaba ku bataba nenchara ego chirikira no nyine nonye bana go yani ko nyonye bwindagira nyomba nesi nesita gacheka bo muturete na rwete kanyereke nga agacha kundwanira ngandi kerende ase kenyereke ga kali ku 2020 matenyokane irende na bwato biri kununga seito no nyerete kanyereke nga atagete nenche nyore ndage egasi esere yani ndenda bana gutenyara abana ndenda banyare ndagira bari muturete yakalo muturete orense go chayankoro tegara kale kanyereke nga agacha kundika abana bandi gete bakamagonda kondo yana asenga nyora akandangiri kurwa ndi nachi gatatu ndiko kanyora ngacharende ngamwekero muna bana nabayiga basi rende akante intaike bande gocha ne marieta y'umwana wase mwana uyu mwaro oyo lenga saka mwisi ndo abaleta nere nasali amenyete nyangi telebesis ekaba manyika ayo chagotoke sitana ko taki nerororo ekaba ko ngiri guchindagira basi gachereka ngamure nyagitari nane kramure nyagitari gesuguri bagante ngo mwore nyagitari kwende ndagira idie takiri yo komenta manyika isita nerororo ngateba lonye bukuma ko nyone sitana ko taki nero akumisaka akaga bana shidera samanyinga bana watu muchando bana sita nero ngo mwora matuna ko mwora ko tamera ni kamata ino nyi bideta bimanyite ngata manyete nabuka abukate bunsa twatrinsa rietarato sita nero no nyenda gala go chakanya bana ndali muzimi nyagitari andigireti agateba ni chente mane mangana uri mari ni akite ngachangali ngurende ngabaye bagacha bakandigi mutureti ngaba marieta y'umwana nekwerende neke bande kiane bakandika ante bana etagarera ndo chocha ko koraki ocha kokonye ngaganya igacheka 2020 metenyo gatana tare 30 kanyero mwana yo mwana kwanyora sai bana ngamure nyagitari mbere nere gochiya turi mambi ngawa tirende chira ngamure nyagitari kliniki ari magambia ndangereti magambi bikenyoreke bakonta bingo ino mwana gutweriga bana guseninki notiga konyora ninki amatembo no umwana cyasama konyera serikali ngayichigo chi tariko ko umwana liburi koli osana tabe toliko ngwalire to kamatembo mbasa betaka nimbanya nana kola byase tindanyora kindi yani utatwara retio tokonya monta agotenga byasango konyi mole che abantu batari kwenyara ana batatu ngwali ko ndabona ko rwabo ndabakasoje kurigete ndateri chiwe mana ngabwatenje ngakora kinga tiko mwana nyomba nganda bakasoje ndigete kamateri natumi go cyagaiga ko rwo nte yumugambi yo gutuma munyo gukwana iyo kamateri ene aronto matranda ko bakoro na tebe ngana gutuma kamateri ene atogenda nabante binga cyasanga kutomukire ari muri ga yatata ngabana moko abantu makora ki mokori to moko machi basachi aye inki moko dia chi basachi aye ari atata ngana masabeta gakana tigara ndale mereri nande ngende nara muburi wikira bono iga bese yungo nyoru bese chinchi tigo chinyora abu na bono turachinyora chinyora tinari intemete gwete kuchibwatya kaenda bakaka asaba gambi bakandikira maru bakarangeru kwanda ke omisi na matekelina komisi na gateba nga yali bwatiri musibati ichi basachi aye mpaka bono iganchi bagambia manya kwantenga ne balima mondo kago chikoso amata bine yake yakarake akubwata bakwana base chinchi tigo chinyona na tutanga bwata bakomati bagatirende karusie muri entangi yangambe yakwete ngaone ende tigambwa tomati bagate ambwatiri chibese icho chibese icho chense no chisete abo songa abo tinche tigo chinyara baketaikire bana
kwa unga yigete Isabu sako muna kwa ro sago. Gladys Ubu sago bole. igabuka no yigete No nyegete. ne nyumba ibunere Na bo yo. Bana suko Asete kutimate skuru. Skuru ye irete pari mnena chete. Ngwaro kutimate. igona ye konda na yo kumanya ngiantu ba Na yo komanye gente ke kuri ni. banya konda te Na berego. mwakere bende nkia gukora Abari go ne. aganyitorete Abanyatara. onye nkiyongi Okay. na kimumanyete ni jirani na kino no gwa matiburi boro Chichirani chichi ari kuri kibesecho. Nyombe kwa la mena permanent. igobo cha imboro go cha Obo chai bra mbole ga iga. Wana baga obo chai bra mbole ga nene. No nyene kera baga chikominya kina basigari baga kisonsa bankonyata. bara kumnyokia siki Mbamye gitwa kumano yo mutacha kanyira kali kwara kagasoyo kobekero ngorine. Nona nkiye kagara ngoza kubasalia marieta machi yasa na bakora bakora. Kagasoyo kobeke kuendera ngorine. igonka yete buna kali Ngayeta magoko sigana agagita masanya. na kibono kuyugo buno mwiburi umungina uri nabana bawe isiko kanga babone tukwande skuru kindi gitayo kwa abana muna bana batarali kindi kurugoro ngaki ukuyuwa Ana nkira chokore ndo chagosaba gwaseli. Ono ologo munari chala guchabu. ekondera nko egwori gosubu cha yugumboro bakase Akonda asina alimete bana kanga na bana no chikana bana nga kikine yelirema asina ni alimete ko chigisuguri ali na bakali singini yanane. Ono moyo no kachiwa kuha ba. iye ngombe konyero ego Konyone ala ngonyete na lusega kwamiko kama na alingi. Aba burugana nyina mache na tatwa skali bakoreke. bye Ba. Ono ngombe muna yati mokai bana bo tagarete. na buti mugete Ana botu magate. ono muna rero tayenda konda ngaki gushako Kento nke ko na wikirete ba. akora bana bake Bana una bake bana gochero ndo gotaiji story. Nanjengo sabe serikali gake mongo. bona mano Ngosaba gake serikali mongo. Tembo atikende nyomba yose kumba bali goitaka kulugoro goika. egotua Egotu ebinyero limbiri bigo yogosa gotangiri bakajisani bakesafu yago itabako montoro ngibano nakwa byense yeniki. Na chiko pimerinde nya saa tereka gukora angeli nende ngiko chonga yogo chibana. Asite ibona asite yora atame guchi. Babore baba. bana ba minore ndikwanya ko basaba abakonyi Abana ba minto bana ba oyo mona kubwango yo. Abandi nabo babakolire mpuri kola sabaruchi guchi. Anda bakanya gochara masawo njira. yani aba kwatu muchando bobongo Bana. nonyine chianti abayirire ndega useba Abayiri kibarega. Bali naba mukale bakwete yoni ngo mwanda nera achitagasira. No yire ndo kale Tanzania na atando misiko mwaba. Sakuru kumanuna. igona ebuye kwa Nje bwe kunechi na bayisika bamwa na bakindu gicyumu cyo cyonse cyakure bananya hete bano mbayo abakwete. nkioraga nigukwanira abagusini abangi bakuriyeri nande mbanarete gokonya sibakunyara ase omonto obwate obokongu bunaye kake nabo bararigeri batanga nki mosubati uyu musini niga Gladys nki akobera njara kwani Akina atemire gotano gake sengo sabaga gake mugusyo minto gake ngoni. Ngonya sura ngoni. batebi Akingo sabe mugusiga kionko nyina nyaite iro mucyuku na gace 94 bana gotinda kabata bane nchara. Mara bata banga no kume seyo sirire mbere bano gakitimba bano konyoro bukimane sita. Nyoro bukimane sita na nyeno nenyomba yose ngo tweru bintu byabure byoka mbiye monto kwebisi. mubwati asumukorara Ebintu mbiyo neri amajongo chenara nara. iyo nabona ngo tumakarire Gladys Bana kitoka menya lende bana kiro chokore bana. Osama ya nyomba mama yo ndenda nyomba ni ndeta to konyoro. iyo nyomba ngo tweru Inende gasene ko bale. asumukorara taliaga ya Asa tokara asa ya na no so nyomba bana bokurigire riba no korera kwa rankie ka bana. Chinsu ndagara teje chinsu richo ka chanyarira abana. chinsuri nchiroro nasanchiyo bana baguchira school Sate mwenda uchira ekero school. bana bakurwara nakyo bakora Bana bo ko bate mando ndo tabanga yose ne chale rwali tu mwana. Mwana kira sa gusira guchya. bono yani bakoire lieta ngari enchara Enchara. bara buronge mo Nenchara. Nenchara. Ora basako bekunga ngokure ndulumbe goswata ngo bongo bwa imbulira. mbuike Mbulira ino.
Muntu abala mini kumya kurumagana ngikumusubati robo ngo bambole laini. Wachi banchira barabune balimo. Kini muntu mini ko gocho kurumagana ngo bambole laini. Kako kurikiri kunusa kako ngwana yoko kwana. Ola ya busubati bwa bambole laini baba okwenda obole muri bakotake. Borora. Uwisi birende na rebi mwana bira bugete nchira giteiga no ne sabuni konyora nega. Konyora sabuni ne sita. Sabuni mnoche yeke singi 50, konyora sabuni ne sita. Ne sita bukimora achorwani. Onyona machare mune kesingi 50 karasi bano la ne sita. Mwana kukonyora kwaranga yani tigangole ndaga na ne rika liesa. Wani chianga bunichima iladisi ba. Sabuni ne sita akimugusio minto. Ne sita. Mwana ngane tiyo boko. Onyanye ani ngo basanya saka kimongo bakonyi kubase muri. Mwana borobyo bora ebu ororenga kwa vera at least. Singa chumonto ta okonya kiregintu kire. Akino nyine nyombe ke guntu. Ko babali. Iko ni onyoru monta okonya nyombe. Nyomba na kamwana kana kagande skuru sakanga to konya nge. Nindagira. Chuma monta beturagiro bechumuraragira. Nindagira. Abana bunaba nabo bakuru. Nindagira. Meto abenchara na bugu kumete Gladys. Bana muneli ngombe yakwete na chitangagire kaba gusi. Na agirete sentro nyone na semere tinko buga mache na korake na ba. Ana na agirete mano bakabana na kubabuli tanga gwate musanu muchano wo wakirense. Wo sitoke kero chioni chiji kubuga. Bana mano kabana enda yani gwete kugo kenda yani nganyete. Ebintu ntingire tenda. Abitamba. Ngo yunganguro kenda gwika. Nsibetenda. Changa ngayokurusi okubeka. Tianga muna bane yana kanya tukurugeso kuru kandi ngonya kubati amangana yeche yasecho. Amuno bisoso sabe suneka. Arafu na moko nchira narando chali negasi nyingi. Egasi nyingi nakanya gusabura rende bisukari gusabura ke sita yale. Ne bisukari biri gusabura kanya kumnyangire bicondo kubeka lika. Kaho isane ndo beka lika. Nawo bwato buko. Lakini nyasaye naro kagichaitia maruirale. Kwa yetire ka woga. Ora changa lusiba kenga besikanga tweko matebo geteri 14. Mbwateli ekina. No chitine kile bosonga abuna bacha tukubate 2020. Mutenyo kyanda. Paka bano yiga na akigo biti na chetara mutenyo 10. Abana bacha gato kwantona mangane tari kwa yerugo ngatare ko mano yeme asai gona takete kuita kule kala bayo. Ado masasi abogole tia kangira sama ne biri chiko lenda bwate chibeseche. Paka bano ikine kino gitinde kile ko. Eko. Korugo James nyakana Mungu. Ano enkayana. Una umungina kwanire. Ni gotore no bokong obonge. Bana mbali weje sukuru. Bana ntobu atikende to kora na ni chikonda nchiyo. To saba serikali akie tokonya no na bana baende sukuru. Bionsi mbiyo. Toko kora singenjo. Ntobu atio kobuwa konde. Bonsi mbarora ya mate tobu atiranete. Nero yonsi gechangiete ime. Mbata getigotora no nase kinyureke. Na togosaba singenjo. Yo wanja kwaino. Motororera mabera abana basome. Eta bakongwa senke ya bunjali bogiakum. Nanya konyore ndagira ne sita. Bana mbali ku school. Bana nyene yanga te yongo beka. Tembo ati asenko lema. Bana gakingo sabo mugusio mintokoreke. Gaki asoro ntagarate. Gaki ngo sabo bakanya abana bande school na banyore ndagira yere bakuri. Ikikura kurwa sensema yegwati ya buyakum. Gakingo basaba gaki barimo gosaba kikura gaki. Gaki ngo basaba gaki asemore gaki. Gaki manko nyanyombe gaki ego ntwera bobe ko baba bobe nyombe no nyendagira te bana bakuri. Gaki ngo basaba. Gaki no nyene nina mocha muri gireri. Nabo moko yanaki. Gaki nchara anyari abana ndoche nga bakuri. Muna bane mbole ko chigotunga. Yale ntiro bakongo gaki sira sengo chakora. Bia mwana sogo to achiga kichao na wanje gutukwanira ari gwetera sogo mabwao. Nyasaye naro andi nakore gikone egagi. Mwanchu muligereria tigatukorera abo asomoro bulyo na yaitire Gladys ya maene nagane kibokonye kurwe nyomba bakorarira lijo. Tabu atikenda kwa abana oro chikuru barombarari kende bakabono iga. Ali umontonye turarira njuku ngenda ya nyuko yungango kore. Kule tabu ati hope. Tama etingankia okora next. Omugondo gabwatu musini amaene Gladys na bwata bokongo andi naga nirio bokonyo mugusino nyibintu bya kongire namba ya seminary yo egweta nsabu ase TV yao nyako bwata kende nabo kumurutera
nera nyore kende abana baye wika chinga kichinde naende asumoro bulio na yetere njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ande butambe nigo bagoteba koramaya ogende